Золота сребра не маю, але руки до праці готові, і маю серце, що хоче правди. О, Єсу, кличеш ти за собою, сьогодні і я, моя тиха промові, я покину свою язичове, і з тобою розпочну новину. Моих рук поправуешь, кровью позу и широко сердца. Я злобной вере, мое я боюсь. О, Иисус, лежишь ты за собою, сегодня имя мое тихо промолвил. Я покину свой мир течёный, и с тобою расскажу новину. Мы поплывем с тобой разом, гладить сердце у море реализмы, твоею сетью життя и правды. О, Иисус, лежишь ты за собою, сегодня имя мое тихо промолвил. Я покину свой мир отечённый, и с тобою распочну новый год. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Tu świętую mszę sprawuję za Janinu od was zdrowia. Сегодня в Слове Божьем почуем, что Иисус Христос уходит в наше житие, так как в эту лодку до Святого Петра, и не стукая, не пытая, всемогу, ale czasami хоче нарушить нашу вольность, как этим самым дать нам вольность намного большую, наибольш досконалую, а дать новый сенс нашему житию. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутнему. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивший нам грехи, навеки нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
таблицу покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя речь на себе, грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя речь на себе, грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайся, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже добрый Ojcze, kołaj zawsiody землю Твоих мертвых, отуляй нас свое, як века, и во всю надею мы складаем на небесную ласку, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарить в едности Духа Святого, Бог разум все веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаии. В год смерти короля Озії я бачив пана, який сидів на високім і узнесенном троне, а концы его шаты наполняли святыми. Серафимы стояли над ним, кожный из них имел по 6 крылов. И они ускликали один до одного, кажучи: «Святый, святый, святый, Пан могутен, уся земля полная хвалы Его». И захистались ушаки дверей от гэтага голосу, и дом наполнился дымом. И сказал я: «Гора мне, бо я загинул, потому что я человек с нечистыми устами, и живу я сярод людей с нечистыми устами, а в очи мои бачили волдара, Пана могутего». Тады подлетел до меня один з серафимов, а в руце его был распаленный уголь, який он клещами узял за хвярника. И он докрануўся им до вуснаў моих и сказал: «Вось докранулася гэта до вуснаў твоих, и прибрано беззаконие твое от цябе, и откупленный грех твой». Тады я почув голос пана, який казал: «Кого мне послать? Кто пойдет дзеля мяне?» И сказал я: «Вось я, пошли мяне». Это Слово Божие. Дякуем Пану. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане. Перед анёлами спяваю Тобі, Пане. Славлю Тебе всім моїм серцем, бо почути слови устна моїх. Перед анёлами спяваю Тобі, кланяюся перед святой Твоей святыней. Перед анёлами
У дзень, калі цябе паклікаў, ты пачуў мяне, павялічыў моц маёй душы. Перад анёламі спяваю Табе, Пане. Прославят Тебе, Пане, все короли земли, коли почуют словы Твоих устно, и будут шляхи Пана певать, бо великая слава Пана. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Твоя правиця ратує мене, Пан усё зробить за мене. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Нагадую вам, брати, Євангеліє, якое я обвящав вам, і якое ви прийняли, і в яким триваєте, і праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаєте тое слово, що я обвестил вам, коли тільки не дарма повезли. Бо спочатку я передав вам тое, що і сам прийняв, что Христос помер за наши грехи поводле Писания, что и Он был похован и воскрес на третий день поводле Писания, и что з'явился Кифе, а потом 12, когда з'явился больше, чем 500 братам одночасово, большая из них живе до этого, а некоторые спочили. Потом з'явился Якуб, потом усім апостолам, позднее за всіх з'явився і мені, як недоношеному плоду. Бо я найменьше з апостолів, і не варто називатися апостолом, покольки переслідував костел Божий. А не з ласки Божией я став тим, чим єсть і ласка Ягона, дадена мені. Не була даремною. Наоборот, я працював більш за всіх їх. Да і не я, а ласка Божия, что со мною. Тому ті я, ті яны, мы так проповедуем, а вы так поверили. В это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Идите за мной, каже Пан, и я зроблю вас ловцами людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія Павла для Луки. У той час натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божае, а ён стаяў каля возера Генезарет. І убачыў ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сімону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўну. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сімону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі свае для улову». Сімон сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на твоё слово закіў сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі,
і ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта убачыў Сымон, Пётр прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за улову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Забыдея, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Па цэлайночнай працы, якую выканаў Сымон, замучаны, ведаем, што гэтая праца была не вельмі прыемнай, таму што нічога не злавілі, ніякой сатысфакцыі няма. Штосьці робім, стараемся, змагаемся, а нам за цэлую ноч не ўдалося. Хтосьці сеў, напрыклад, што там, пачыніць камп'ютар, сядзеў цэлую ноч і нічога не зрабіў. І не выспаўся, і ноц сарваў, і трэба ісці на працу, і тут злосны, і ўсё не выходзіць. Вось можна прадставіць, што сабе і Сымон такі самы. Але ўдавалак да гэтага яшчэ другія бачаць, што ён неудачнік, бо нічога не злавіў. Чаму? Бо там ёсць тлум, які прыйшоў за Езусам слухаць. Езус абвяшчае Евангелие, Езус падыходзіць, гэты тлум ціснецца, і Сымон уже разумее, што страх, встыд якісьці, яшчэ крытыку атрымаю. Не рабіў гэты камп'ютар, нічога не зрабіў, з раніцы не ўстаў ты, вочы адчыняеш, жонка стаіць над табой, што ўдалося табе? Нічога не ўдалося. А я табе гаварыла, ідзі спаць, нічога не дасца. І ўсё, вось і глядзіце, і распачалося. Ну і небо вялікія турботы сучаснага свету дзесьці прыскрамілі тое, што ёсць. Тут таксама паводзіць сябе Сымон Пётр, які выйшаў на бераг, можна сказаць, палоча сеткі, а туды, каля яго прыходзіць Езус. Прыходзіць якісьці мужик, сядае ў лодку, говорить: «Половина нас, я буду абвяшчаць Евангелие, вучыць». Думаете, легко было Петру? Напевно, было тяжко. Але поскольку уже был в ситуации X, без выхода не будешь Езуса выкидать поза човень, отплыл некалькі метров от берегу, ну и пан Езус навучал. Ну и когда закончил науку, говорит до Петра: «Закидай сетки свои, поглядим, ты что зловишь». А Петр говорит: «Пане, я замученный, дайте мне святый спокой. Гляди, сколько у меня еще працы. Я свои сетки хочу выполакать, ты говоришь, мне опять их водоросли. Правдоподобно я хочу, чтобы эти сетки были нават чистые. Альбо, пане, ты погляди, что я не целую ночь ловил. Где? Я ж профессиональный рыбак. Гэтыя сеткі, калі скідаеш у дзень, яны ж маюць на канцы розныя камушкі, якія абцяжарваюць іх. Рыба ўбачыць гэтыя камушкі, рыба не дурная. У сетку ее плыве будзе плываць, конечно. Что я тут зловлю? Мы таксама, браты і сёстры, у нашым жыцці хотели бы себе усправедливить. Пане Езу, чаму ты до мяне прыходзіш? Что ты хочаш до мяне? Я тебе не разумею. Та й гэты Пётр, які стаіць на березе, и не хочет принять в певном моменте, откидая Иисуса Христа. Он знает, кто это такие. Бо никакие карты корней, як ведем, Петр, Иисус будил Петра и оздоровить тёжку Петра. Иисус ведае Петра, и Петр ведае Иисуса. Але Петр не хочет принять такого Иисуса, потому что есть гэты Иисус хочет его не опозорить, не ведаю, как сказать. Представьте себе, Петр нават может звернуться до Иисуса. Пане, ты ж тесляр, что ты разумеешь?
Ти здерла, стругай собі там ножички, вилочки. Я на рибі ліпій знаюся, чим ти. Але, однако, по якимсь, на мой взгляд, пан Єсус Петр говорить це слово, яке ми сьогодні почули. Наставник, на твое слово я, однако, закину сетки. І коли поверив у гэтае слово, вытягивают великую колькость рыбы. Чым ёсць Слово Божие, як не тым, что помогает человеку уловить, вытянуть то, что потребно на берег. Мы часами не разумеем своего життя, нарекаем на Пана Бога, коли Пан Бог уходить в наше життя, нам треба молиться, треба приступати до сакраментів, треба вчити дітям чогось на катехізації. Говорю, навіщо нам гэта? Нам гэта не потрібно. Ми так само, як Петр, в этой лодке сидим, нарекаем, я лепей ведаю, что мне робить. Я лепей ведаю, коли мне звернуться до Пана Бога, я лепей ведаю, где гэтага Пана Бога шукать. Я все лепей ведаю, як гэта Петр говорит. А зрештою, я замучен этим грузить. Мне уже все это надоело. И у таким сенсе приходит Иисус Христос. У таким житті. Коли мы Пана Бога откидаем, мы десь, може, навіть його не хочемо розпознати у своєму житті. Откидаємо його на ласку, яку він нам дає. Тоді в особливий спосіб, як в сьогоднішній Євангелії, Ісус Христос, який з'являється. І, може, трошки порушає нашу вольну волю, яка нам подарована від Пана Бога, але порушає тому, что хочет показать нам и научить, что мы можем из этого життя вытянуть намного больше, чем нам здається, намного больше, чем мы мали. Не несколько рыбок ночью, а нормальную колькость рыбы такую, что хватит нам, как мы сплатили все долги нашего життя. Браты и сестры, в этом фильме, сериале «Обранные», есть такие на белорусской мове, пригожий сериал, захочу его глядеть, в интернете можно найти. Показаны этот момент, когда Петр вытягивает эту рыбу и идет эту рыбу отдать по великие долги мая, великие долги податку, которые там когда его стягивают. Там еще сегодня податок Матвей сидит, ценник стягивает, які там вельми скрупулятно и вельми моцно хочет быть так само правильным человеком. В этом и есть, браты и сестры, Пан Єсус. Пан Єсус не хоче дати трошки, а Він хоче дати нам шмат. Історія, яка відбулася у минулому столітті, 80-ті роки, в Америці, не було телевидения ніякого релігійного. Была сестра Анжелика, которая постановила, что в певном моменте что хоче заложити телебачення. Але не було я грошей, було тільки 200 доларів кишені. За дозволом настоятельниці, настоятельниця дозволила їй скупити найпростішую відеокамеру. І тая у гаражі, який там був у кляштара, відкрила своє телевізійне студіо. На початок запрошала різних гостей, вела з ними різні розмови на теми релігійні. В этом часі так само за якийсь момент видала книжку, але этой кассеты задарма везде раздавала, не могла, не было еще трансляции, не могла войти в эту великую колькость грошей. И в певном моменте в этой своей тяжкости и безрадности, когда не имела уже никакой копейки, когда вот эту кассету одну случайно купить на видеокамеру, села и начала молиться. Говорит, Пане Боже, так как ты колисти, закинул это Слово Божие. Так я сегодня хочу, как люди тыя, что не ходят в костел, а их шмат глядят телебачення. Как они, может, припадково наткнулись на этот канал, или на эту кассету, и познали тебе, Твое Слово, Твою правду, и дякуючи этому не вернулись. Пане Єзу, коли это есть згодно с Твоей волей, то дозволь, как это функционовало. Моя справа, яку я тут развиваю. А коли нет, то нехай она развалится, коли гэта есть, коли гэта будзе мяшаць у пазнанні тебе сапраўднага Бога. І мінула некалькі дзён, сестра атрымоўвае тэлефон. Звоніць чалавек і на другой стороне гаворыць, што сестра, дзякуючы сестре кніжкі, якую тутака мой сын атрымаў, прыпадкова яму попала ў рукі,
мой сын не вернулся. Тут прочитал эту книжку и пришел: тата, поможи мне и покажи мне дорогу до Пана Бога, бо я уже типа губился. И говорит батька з радости: ведаешь, что сестра, чем могу тебе помогчи? А говори, что? Попробуй на разные способы. Сестра так ніби в жарті, ніби поважно, говорить: а так, потребую 600 тысяч долларов, как открыть свой канал, свою студию телевизийную. Не ведала, что с другой стороны стоит миллиардер. На наступный день приехали автомобили, везли разные сродки, разные камеры, разные спrzęty, як я говорю, і розпочалося віщання телеканалу релігійного, який триває по сьогоднішній день, назва його РВТН. У році 1987 сестра виступає і говорить: від сьогоднішнього моменту, від сьогоднішнього дня наше телебачення розпочинає 24-годинну трансляцію о Пану Богу. И выступила сестра в телебачении и сказала: мои дорогие, распочинаем трансляцию телевидения 24 годины на сутки, 7 дней на неделю. Это телевидение перестане існувати тоді, коли прийде конец света. Але мы еще протрансмитируем конец света, а затем закроем телебачение. Це цікава історія, яка відбулася. Не ведаючи, ведаєте, це телебачення від того дня трансмітується по сьогоднішній день. У тим самому часі, більш-менш, у одной із дієцезій в Америці закладає так само телевидение релігійне. Мають на його великі фундуші. Кожний місяць на його дається около 4 тисяч доларів. Але воно перестає існувати. В этом самом часе один из миллиардеров так само закладая свое телевидение, шмат вучится, шмат обучая людей, укладывая великие миллионы долларов. А это телевидение так само перестало існувати. Запитали репортеры у сестры Анжели, что причиной является сукцессу этого вашего телевидения. Она говорит: стоя, что мы бедные, мы не маем ни копейки. А человек, который бедный, не мая ни копейки, то просит только Пана Бога. Бо человек богатый доверяет своим środкам. А мы здатные только и выключно на ласку Божию. Браты и сестры, в этом и есть слово, якое почула сестра Анжель. Это и есть это слово, якое она обвещает. И на уже же есть в этой памяти, а телебачення триває по сьогоднішній день і користається великою популярністю по одно із релігійних телебачень, яке можна навести в інтернеті, читається, і отслухати, конечно, на белорусской мове и на русской. Просим затем, браты и сестры, как и мы в нашем житті умели доверить все наши справы. И как можно умели принять гэтые тяжкости, бо хтось сказал вельми мудро: у тяжкостях рождаются справы Божья. Дякуючи гэтым тяжкостям, человек вертается до веры. Дякуючи гэтым турботам сучаснага свету, якія переживая, познае сапраўдную любовь и ласку, якую Бог дае, как мы змянили свое жыццё на жыццё вечное. Аминь. Верую в одного Бога, Отца Всемогущего, Славителя неба и земли, всякого важного и неважного, и во единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления,
зышел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии и стався человеком, укрыжований так само за нас, при Понтії Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и якого царства не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, легкий Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померлых, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Adorujemy nadzieję wiecznego życia, wzniesiemy nasze modlitwy do Boga, jaki pragnie szczęścia wszystkich ludzi. Молимся за святый костел, как он обещал людям надею избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто керує народами, як вони клопотилися в справедливому спокої і згоді у своїх державах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка удзельнічає у лекціях по релігії, щоб вона використала можливість лепш познати Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто знаходиться у залежності від різних шкодних звичок, щоб вони знайшли у собі і у своїм окруженні сили, потрібні для супротистояння древнім впливам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей, щоб вони виховували їх, оберігали їх від усілякої небезпеки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, щоб ми розпознали у Божьем Слове шлях до поширения, для вирішення наших щоденних проблем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Modlimy za Janinu oblast zdrowia i maternych, Bożych łaskaw, Cię prosimy. Выслухай нас, Пане. Prosimy Ciebie, Panie, wysłuchaj nasze prośby i uczyni, aby my umieli przyjąć Twoją dopomogę i dziękować Tobie przez Chrysta, Pana naszego. Amen. 224. Zagranica do moich oczей i uważu, zagranica moich ust i pramowniu, prosławienie, zagranica mojego serca i oczyści. Хай Твой Дух Святый наполняє мене, закранися до моїх очей і убачу, закранися моїх устав і промовлю прославлення. Закранися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняє мене. Молите się, jak mają Waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Panie nasz Boże, Ty stworzył chleb i wino kapiany podtrzymywaj nasze ziemne życie. Uczyni kapiany stali dla nas sakramentami, jaki daje życie wieczne. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim Bogu serce. uznosimy do Pana. Dziękuję Panu Bogu naszemu.
Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ojcze, Усемагутны Вечны Божа, праз Христа, Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крылёю нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлебы і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znał Tobie padzaku składający, padał swoim uczniom, każuczy: «Bjarite i picie z jego usie, bo wyta jość kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dla odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć». Geta wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Wspominający śmierć i z mrtwych powstanie Twojego Syna, a chwalnie Tobie, Panie, chleb życia, kielich spełnienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molim Ciebie, jak usich nas, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови разом с Папом нашим Франтишком, Біскупом нашим Юзапом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поступили надії на воскрешення, и про всіх, хто у ласці Твоєї одійшов з этого світу, i dozwoli mu baczyć światło oblicza Twojego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad usimi nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy i Panną Maryją, ze świętym Józefem i Jermannikiem, ze świętymi apostolami i świętym Archaniołem Michałem, Janem i Pawłem II, błogosławionym Ojcem Bronisławem i всіми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwala, prаз usie wieki wieczne. Молимся, дай за небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus.
Ojcze наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, а допоможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякого неспокою, czekali исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно за Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, які вяриш на себе, раді світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, які вяриш на себе, раді світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, які вяриш на себе, грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 26. Небесный дал нам Пан, как жили вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Споживай
пожираем хлеб анёлов. Сегодня мы важим Иисуса Христа, нашего Пана. Сегодня мы прославляем огонь, який горить на алтари, у тени якого співають серафими. Хлеб небесный дал нам Пан, как вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как вечно. Сегодня мы чуем мощный солодкий голос, в это дело спали грехов тени, и осветить людские души, якие приймають Божую поживу. Хлеб небесный дал нам Пан, как вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как вечно. 337. Хай Тебе, Пане, славят все Твои створения, и все святые, хай Тебе восхваляют. Про славу Твоего володарства хай кажут, и хай моц Твою обвящают. Хай Тебе, Пане, славят все Твои створения, и все святые, хай Тебе восхваляют. Про славу Твоего володарства хай кажут, и хай моц Твою обвящают. Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать этими хлеба Евхаристичной пиццы того келиха. Просим Тебе, допоможи нам жить так, как мы з'єднання у Христе с радостью служили справе избавления свету. Крас Христа, Пана нашего. Аминь. Десятого лютого у понеділок у спам'ять Святої Схолястики Панни. 11 лютого у вівторок у спам'ять Найсвятішої Панни Марії з Люрда Сусвітний день хворих. Падчас іпшаў адбудзецца намашчэнне хворых. 14 лютого у пятницу свята Святого Кирилла Мніха і Методія, біскупа апекунов Європи. Таксама успамін Святого Валентина, біскупа і мученика. 15 лютого у суботу успамін благословленного Михала Сапоцькі святара, образ якого знаходиться сзади меня по вашей левой стороне, по моей правой. З'являвся сповідником святой уже сьогодні сестры Фаустины. Наступная третья неделя месяца, так званая неделя інвестиційна. Ахвяри складення цілком предназначаються на будову, за що щиро дякую. В нашій парафії тривають колядні відвідини. Записуватися можна у закристії.
Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса в найсвятішому сакраменті від 14 до 19. Уже сьогодні нагадуємо, що реколекції великопостні в нашій парафії відбудуться з 7 по 9 сакавіка. Духовне практикування проведе ксьондз Олександр Жарнасек. Дякуємо за ахвяраванне на будову, за супольную і індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну прибирання каплиці, а так само тим, хто дежурив. Так само на сторонці Католік Бай можна удзельнічаць і захвочваю да удзелу у конкурсе біблійным. Там ёсць 3 катэгорыі, паводле якіх кожны можа змясціцца. Першая з іх это ад 7 до 11 гадоў, другая ад 11 до 17 і третья ад 17 і до старасці, до жыцця вечнага. Вот так кожны можа удзельнічаць. Там ёсць 4 урыўка Святого Евангелия, якія варта было бы прачытаць. Першы адбудзецца этап это парафіяльны, другі этап это деканальны, а трэці этап это уже адбудзецца наш Мінска-Магілёўскі і не толькі, потом таксама усебеларускі этап, калі хто пройдзе. Так што захвочваю прылажыцца да пазнання Святого Пісання. Дзякуем. Помолимся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за веру з нагоды хросту і яе бацькоў і хростных, за тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, за дабрадзеяў перадаўцаў, таксама абновы дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя, міласэрнасці Божай і за нас, даручаючы кожнага паасобку. Абедцы Маці Божай Руканцовай Тваёй абароне ад таемніц. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, и от усялякой злой приходы выбавляй нас завсюди. Анна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добро, что вы есть, что приходите, примите Божие благословение, нехай на вас наполнит заправдной радостью и с упокоем. Все будет добро от стюль аж до конца света, а еще лепей. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле. Держи нас у знаками, будь нам обороною, супроть спокусы и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай его знищит сам Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якія на злугу дружствують по світі. Дякуємо нашому хору, сьогодні почули музику. Ольга отважилась. Я пам'ятаю, як перший раз на бас-гітарі зіграв, так притишив всі струни, як ні одна не гучала. А на тренировці так не йшло пригожо. Всі говорять, о, Яна, класно. Я потім прийшов, публічно бачу, ляжу, 1000 чоловік заборовся, я все прикручу. Сам собі тільки. За 2 ми почули все, так що захочу розвиватися металом, коли співаємо. Надеющийся на Господа, надеющийся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Надеющийся на Господа, надеющийся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Потекут и не устанут, пойдут и не утомятся, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Потекут и